Oke guys, kembali lagi di channel saya guys. Amblas lagi guys, truk motor sawit guys. Ini mau ditarik ya guys. Guys, amblas guys. Woi, kandas sudah. Kandas. Transmisi kandas. Kandas gardanya guys. Kalau ini nggak sekali nggak bisa. Kandas sudah. Masalahnya gardannya lo sangkut. Anak dongkrak. Jam aja, ya. Jam aja. Tongkang ya. Jam kan? Tongkang aja kan. Kalau tongkang kan terangkat. Ini udah duduk depan belakang. Apa harus dijal, Pik? Mereka mundur. Mundur karena tapi nak orang gagal lo sangkut di batu itu. Lihat ditarik kayak apa? Mana bisa? Iya apa? Ada. Baru kasih bang kalau. Tapi makin berat kalau anu buahnya di belakang. Sambil balok ya guys. Super tembak itu guys, super tembak. Belum. Jangan lari. Si ganjal itu guys. Kelas. Mau didam tongkang guys. Terus. Mantap. Hop. Turun nih.
terus. Belum ngangkat kok. Terus. Biar ngangkat banyak terus. Bye. Turun dulu dikit, turun. Oke guys, terima kasih guys. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.